ta Teresa Sanchez y Hospital Semper Tey! Locual cu mi ta gusta di mi trabou ta e relacion cu mi tin cu cada pashent y famia y cu mi por tey pa nan pa sinti nan laga nan sinti na cas. Dus nan cas kinan leu di nan mesun cas. Y pa asina eydan tur dia nos duna de lo mehor cu ta posibel pa asina eynan nan por recupera mas pronto pa asina eynan nan bay seca familiaresnan. Nos ta un afdeling cu diferente specialisatienan, cu riba nan ta specialmente cardio, bo tin long y bo tin nefrologia y otro specialidadnan. Locual cu mi ta gusta ta cu bo ta siña tur dia algo nobo. Bo ta siña y asina enanan bo por amplia bo knowledge pa bo trata y yuda bo pashentnan na e miho manera. Nos ta traha aki riba nan ku un grupo di diferente enfermera, nos tin e parti di, dus nos tur ta forma un team, esta e parti di huishoudelijk, bai pa kushina, bai pa nos enfermeronan, e spesialistanan, e zaalartsnan. Tur kos pa e bienestar di e pashènt. Bo no ni verwacht. No, pasobra mi sa mi no mester di dje, pasobra ku ami tin su kos di mi kurason pa mi pashèntnan, dus mi no I ta mester p'esei mes nos a nominá bo. Pasobra no ku tur hende sa bo sa, kuantu aña bo ta traha ku? Dieseis. Dieseis. Ku tur hende sa ku bo ta ful pa bo pashènt, bo pashènt ta tur kos pa bo. Bo no ta solamente pa bo, pero e hep ambasador, bo ta kwaliteitsfunctionaris, ke men tur eseinan bo ta hasi erbij tambe, anto 16 aña. I p'esei bo koleganan a nominá bo. I Nos como Raad van Bestuur nos ta hopi orguyoso. Mi ta aceptele den nomber di nos team completo. Mi kier gradici tur tur hende di curason pa nomina mi como empleado di luna di juni. Teresa ta un persona hopi dedica, e ta un team player. Teresa ta forma parti di diferente comision como hip ambassadeur y kwaliteitsmedewerker di B-vier. Teresa ta toon empatia Pa su pashènt i koleganan, pabien Teresa, Teresa semper t'ei. Teresa semper t'ei! No semper t'ei.